Зандан Жуу шүтөөнтэй Эгэтын дасан 200 жэлэйнгээ ойн баяр үргэнөөр тэмдэглэбэ. Дасанай түүхэ 1820 онһоо эхи абадаг. Аяар 6 жэлэй хугасаа соо барилга эмхидхэгдэжэ, 1826 ондо Дамчой Равжалин гэһэн нэрэтэй болоо бэлэй. 1937 он болотор энэ дасан буддын шажанай ехэ түб байһан юм. Иигэжэ одоо бидэ 200 жэлээ дабажа, буддын шажан абаһанай дараа, одоо бол тэрэ Будда бурхандаа мүргэжэ байхадаа, энэмнай юунэй хүсэ, юу шадал бэ гэхэдэ, Зандан Жуу бурханай. Зандан Жуу бурхан одоо наашаа заларжа ерээд, Яруунын нютагта Эгэтын дасанай зониие одоо сүзэгтэй болгожо, хүн зон туһалжа, хүн зоной одоо нүлөө үгэжэ, бахархал боложо, шүтээн боложо, энэ ехэ иимэ болоод байхадань, бидэ эндэ сугларжа, баярлажа байнамнай. Мүнөөдэрэмнай Эгэтын дасанай 200 жэлэй ой тэмдэглэгдэжэ, ехэл ламанарнууднай, энэ манай буддын зонсо сангхамнай, шэрээтэ ламанар, дед хаманар, хамба ламанар өөдөө морилжо, бүхы һүзэгтэн, айлшад хаана холоһоо хуу ерэжэ, мандаараа баяр хубаалжа байнам. Ехэ би баяртай байнам. Тиигээд лэ хүн зондоо хэлэхэ байнам: бидэ Зандан Жуу ехэ бурханай харуулшад, үдэр һүнигүй хажуудань иигэжэ хүн зонойнгоо, энэ дайнда ябаһан хүбүүдэйнгээ түлөө сахюусан уншалгада оруулжа, һанаагаа зобожо, тиигээд лэ саашадань хүн зондоо би хэлэхэ байнам: хуу бултуулаа нэгэ эбтэй, һайн байя, үнэр баян буянтай, үбшэн зоболонгүй, баша муу шалтаггүй ябахамнай болтогой. Дасанай ойн баярта зорюулагдаһан ехэ хурал хурагдаа. Тэрэнэй удаа цам гэһэн хатар гүйсэдхэгдөө. Энэ ёһолол хадаа һаад болон элдэб хатуу ушарта асуудалнуудые шиидхэдэг, үбшэнһөө, эльбэ жадахаһаа хамгаалдаг юм. Ойн баярта хабаадахаяа хаа хаанаһаа хэдэн зуугаад һүзэгшэд ерэжэ, дасаниие тойрон гороолжо, һайн һайханай түлөө бурхандаа мүргэхэ, зальбарха азатай байба. Би түрүүшынхиеэ ерээб нааша. Би иишээ ерэжэ, анханай иишээ ерэжэ үзөөгүйб. Ну, сэдьхэлээ, үргэн зүрхэнөө энэ Зандан Жуугай юун гээшэб даа, памятникнай буряадаараа юун юм даа. Ну, юугыень хаража, ну, харахаа ерээ лэ даа. Тиигээд хэрэгээ бүтээхэ, харгыгаа нээхэ, тиимэ һанаатай ерээ лэ даа. Ну, гэр бүлөөрөө наашаа ерээд, бурхандаа мүргөөд лэ. Хуу юумэмнай һайн байг лэ даа. Бүхы хадуунармнай, үри хүүгэдэмнай, бүхы арад зон эбтэй үнэр баян һайн болтогой. Түүхын хуудаһануудые иран харахада, 1991 оной сентябриин 25-най үдэр Зандан Жуу бурхан Улаан-Үдэһөө вертолёдоор Эгэтынгээ дасан руу асарагдаһан. Бүгэдэ арад зон жиндагуудтай хамта байгаали, хамаг сабдаг уласууд баясаһан мэтэ хура буроогой аршаан сүршэһэн юм. Помолиться, чтобы зарядиться энергией своей малой родины. Ну и, соответственно, на такой шикарный юбилей. Вот племянник будет бороться сегодня. А Зандан Жуу видели? Заходили? Нет, ещё не заходили. Ни разу не заходили? Нет, ну почему? Всегда, с самого рождения. Я даже видела, как его сюда привезли в 91 году на вертолёте. Помню. Но мне было года 4, наверное, я не помню так. Но я помню, что дождь, мокрый снег шёл. То есть и все мы, дети, сюда бежали. То есть для нас это было очень радостно. Видеть, как вертолёт везёт сюда святыню Зандан Жуу. Ну, энергетика очень сильная, то есть разные эмоции испытываешь. И всегда Зандан Жуу улыбается. Когда вы молитесь, что вы просите или как обращаетесь? Ну, естественно, за здоровье, да, для своей семьи, для своих близких, ну и мир во всём мире. То есть это обязательно, ну, в данное время. 2003 ондо Россиин заншалта буддын шажантанай сангха Зандан Жуу бурханиие Росси гүрэнэй буддын шажантанай гурбан эрдэнитэ шүтөөнүүдэй нэгэн гээд соносхоо. 2008 ондо нангин шүтөөнэй байхаар тааруу зохид шэнэ ордон бодхоогдожо, рамнайлагдаһан. Зандан Жуугайнгаа энэ һайхан үдэртэ ерээгүй аргамнай үгы. Зорижо ерээбди. Ходо ерэдэг гүт? Ерэжэ байдаг. Тээ энэ эхэ зургаан зүйл, хамаг амитамнай лэ һанадын мэндэ һайн жаргалтай. Зальбархаа бэшэ. Олоной түлөө. Мүнөөдэр энэ Зандан Жуугай 200 жэлэй ой энэ ехэ уншалга сахилга боложо, энэ Буряад гүрэндэмнай ехэ гоё иимэ дэмбэрэлтэй һайн үдэр таараад, ехэ баяртай байнаб эндэ ерээд. Тиигээд Дандан-Жуу бурхамнай баһа энэ Буряад орониие эгүүлжэ, буян хэшэгые ехэ үгэжэ һэн газар гэжэ ойлгодог би өөрөө. Тиигээд эндэ ерэжэ, Дандан-Жуудаа зальбаржал хуу бүхы эхэ зургаан зүйл һайн һайхан байжа, бүхы түб юртэмсын хүн энхэ амгалан һайн һайхан байхыень гэжэл зальбаржа мүргэнэл даа. Һүзэгшэдые, айлшадые Эгэтын дасанай ойн баяраар Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Цыденов халуунаар амаршалба. Эгэтын дасанай 200 жэлэй ойн баяраар амаршалнаб. Я вот хотел бы всех поздравить, в первую очередь, вот с 200-летием нашего Эгэтинского дацана. Конечно, это гордость наша, наша достопримечательность, место паломничества. И сегодня, в этом году, в прошлом году, вообще в последние годы много юбилеев наших дацанов, но исторически уже сложилось. Хочется поблагодарить всех ерамнинцев, выходцев и жителей Ерамнинского района, организаций, предприятий, которые действительно внесли значительный вклад в деле подготовки и проведения праздничных мероприятий. В этом мероприятии приняли участие, в благотворительном фонде приняли участие организации, предприятия, спонсоры, меценаты. Мы очень благодарны всем, кто вложил свои финансовые средства в благотворительный фонд. Ну, особую благодарность хочется выразить главе Республики Бурятия Алексею Самбуевичу Цыденову за понимание и поддержку, а также ООО «Озёрный», который входит в группу «Ареал». В рамках соглашения с правительством Республики Бурятия были внесены финансовые средства в размере 15 миллионов рублей на капитальный ремонт гостиничного комплекса. Эгэтын дасанай 200 жэлэй ойн баярай найр наадан хоёр үдэрэй туршада үргэлжэлөө. Шүлэглэмэл болон дуунай түхэлтэй магтаалнуудай мүрысөөнүүд, Эгэтын дасанай уран бэлиг гэһэн үзэсхэлэн, нэрэнүүдые бусаалга гэһэн акци, эрдэмтэдэй хуралдаан гэхэ мэтэ хэмжээ ябуулганууд эмхидхэгдээ. Тамирай талаар Эрын гурбан наадан, мүн тиихэдэ һээр шаалган, шагай наадан тэбэг сахилга олоной һонирхол татаа. Энэ һур харбаанаар харбажа эхилхэдээ мүнөө жэл боложо байна. Үнгэрһэн жэл Сурхарбаанай лортой эхилээ һэм бэ харбажа. Тиигээд мүнөө 200 жэлэй ойн баярта, Эгэтын дасанай ойн баярта ерээд байхадаа ехэ баяртай байнаб. Яһала ехэ хабаадагшад байна. Тэбэг наадан, энэ вообще Яруундамнай, ну, яана, развиваться болодог. Бүхы каждый найр нааданда, спартакиада юумэндэ тэбэгнай ородог, командный вид спортоор ородог. Тиихэдэнь федерацимнай ерэжэ, районный турнир хээ. Тиихэдэ үхибүүднай хуу заинтересованы байна. Тиигээд иигээд нэгэл тэбэгтэй байхада, иимэ стандарт байхада, ну, федерация разрабатывает, гоё байна. Доверяешь? Это же игра детства. Тут вон профессионалы играют. Спасибо. Вот. 13. Сейчас Станислав Дашиевич побьёт рекорд. Гурба, дүрбэ, таба, зургаа, долоо, найма, юһэ, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Баяр ёһололой үедэ амаршалгын олон үгэнүүд хэлэгдээ. Баярай бэшэгүүд, хүндэлэлэй грамотанууд лама санаартанда, 200 жэлэй ойн баярай бэлдэлгын хорооной гэшүүдтэ, эдэбхитэндэ барюулагдаа. Ерэһэн олон айлшадта аймагуудай уран һайханай бүлгэмүүд, уласай мэдээжэ дуушад гоё гэгшын тоололто харуулаа.